Da fi ddim profiad o gwbl yn smasho pethau lan gyda sledgehammer, so ma' hwn yn mynd i fod yn profiad da. Ni erioed fel grŵp di smasho yn y beth yn blaen y beers. Fi ddim yn gweld fy hun fel berson rich aggressive o gwbl. Fi'n gweld fy hun yn berson rich shy ac yn timid. So falle gewch chi weld y griff tywyll. Yr eitem gyntaf fi'n mynd i fod yn chwalu yw yr cloc yma, sydd yn symboleiddio pobl sy'n hwyr. Fi'n licio pan mae pobl ar amser, mae'n mor annoying pan mae rhywun yn hwyr. Mae'n knock-on effect. Os mae rhywun yn hwyr, mae'r dydd i gyd yn hwyr. Ti'n sbwylo'r dydd. Pan mae'n annoying hwnna fel, os ti'n plan o neud rhywbeth, a mae rhywun yn hwyr, a mae'r dydd i gyd yn hwyr. Chi'n cael fi'n really pissed off nawr, achos fi'n meddwl am pobl sy'n hwyr. Yr eitem nesaf fi'n mynd chwalu yw'r ffôn yma. A mae hwn yn symboleiddio pobl yn ffilmo gigs nhw mewn ar ffôn nhw. O'n i mewn gig yn eitha ddiweddar, a o'n i wedi talu 30 pint am y tocyn, a oedd rhywun reit o flaen fi yn ffilmo yr gig i gyd ar ffôn nhw. So yn y gyd o'n i'n gweld oedd ffôn rhywun. Os ti eisiau mynd i gig a ti eisiau cadw rhywbeth off y gig, falle prynu t-shirt neu cadw'r tocyn, os ti'n desperate a ti eisiau tynnu llun, ond paid ffilm o fe, ti eisiau mynd edrych yn stupid. So o'n i really eisiau smasho iPhone, ond obviously dwi ddim yn y budget. So mi'n mynd i smasho'r ffôn yma. Mae'n dal camera ynddo fe though, so o le gai smasho'r camera. Yr eitem nesaf fi'n mynd i'w chwalu yw llun yma bandana. Fi'n siŵr bod lot o'ch chi'n mynd i fod yn upset achos mae pawb yn hoffi bandana, ond fi ddim, oce? Ni wedi bod yn ffrindiau dad eitha hir, so... Ond fi jyst ddim yn licio music nhw, fi'n sorry boys. Fel chi gyd yn chwaraewyr amazing, ond fi jyst ddim yn licio music chi. Fel mae dan nhw un can am sefyll wrth y tân. So, oce. Cool. Mae'n jyst rhy hapus. Fi'n licio music fi'n eitha gyda fel pinch o depressing. Fi'n edrych mlaen chwalu'r llun yma sy'n mynd i symboli fi yn chwalu y bandana achos fi methu bito nhw lan fy hun. Beth yw hwn? Ti eisiau gymryd e? Beth yw hwn? Seriously, beth yw hwn? Wellies. Fi'n edrych o twat. Mae'n eitem gyntaf ar y cloc i bawb sydd yn hwyr. Mae hwn i chi. No, 3 i chi. O, clas. Fi eisiau gwneud eto. Darts, mae mobile phones yn piss fi off mewn gigs. Bandana, fi wedi chwalu chi. Fi yn teimlo fel bod rhywbeth di-huno ynddo fi, a bod fi eisiau dechrau chwalu pethau. Falle na mewn builder, teimlo fel bod fi'n muscles. Oedd y cloc chwalu na, ond fi'n teimlo fel nes i gael gwared o lot o casineb, neu'n teimlo tuag at pobl. Bandana, fi'n gobeithio bod chi ddim digon gas a yn upset, ond y lliw, it's a bit of banter.